Merhaba arkadaşlar. Psikolojiye giriş birinci konumuzdu. Bugün ikinci konumuz organizma, çevre. Organizma birinci derste de söylediğim gibi merkezi sinir sistemi belli ölçüde gelişmiş canlılar demekti. Her organizma belli bir çevre içinde yaşamakta ve çevreden gelen bir takım etkilere, belirli tepkilerde bulunmaktadır. İşte organizmayı tepkiye yönelten bu etkilere biz aynı zamanda uyarıcı diyoruz. Uyarıcı ya da etki dış veya iç kaynaklı olabilir demiştim. Organizmayı harekete geçiren ses, ısı, ışık, basınç, koku gibi dış uyarıcılar. Yine açlık, susuzluk, ağrı, acı gibi iç uyarıcılar söz konusuydu. Herhangi bir uyarıcıyı aldıktan sonra bu uyarıcıya karşı organizmanın yaptığı tepkiye davranış demiştim. Ama bir uyarıcının organizmayı etkileyebilmesi için gerekli olan bir takım nitelikleri taşıması gerekiyor. Şöyle düşünelim. Bir uyarıcının herhangi bir X uyarıcısı, X uyarıcısının organizmaya ulaşabilmesi için bu uyarıcının belirli bir şiddette olması gerekiyor. Yani bizim tarafımızdan alınabilmesi için. İşte uyarıcının beyindeki yalın etkisi duyum. Duyumun oluşması için temel özelliklerden biri uyarıcıların alt eşik ve üst eşik dediğimiz duyum eşikleri arasında yer alması. Eğer bir uyarıcı gelip alt eşiğe ulaşamıyorsa duyum gerçekleşmiyor. Uyarıcı alt eşik sınırını geçecek ama üst eşik sınırını geçmeyecek. O halde duyum dediğim şey uyarıcının beyindeki yalın etkisi, alt eşik en hafif uyarımlar alanı, üst eşik ise en fazla miktarda ya da en üst maksimum sınırda duyumlanabilen alan. Alt ve üst eşik arasında bulunan bu noktaya biz duyum eşiği diyoruz. Herhangi bir uyarıcının alt eşikle üst eşik arasında bir sinüs dalgası yapması gerekiyor. Örneğin gözümüz 4 çarpı 10 üzeri 14 kırılma indisli ışıkla 8 çarpı 10 üzeri 18 kırılma indisli ışık dalgasını görebilir. Bunun altındakilerle bunun üstündekiler insan organizması tarafından alınamaz. 8 çarpı 10 üzeri 18'in üzerine çıkan ışık ultraviyole dediğimiz ışınlardır. Yani bunlar çıplak gözle gözülemeyen kızıl, mor ve mor ötesi diğer deyişle ultraviyole ışınları dediğimiz ışınlardır. Burada bilmemiz gereken şey şu. Her organizmanın duyum eşiği birbirinden farklıdır. Bizim alt eşiğimiz 4 çarpı 10 üzeri 14, üst eşiğimiz 8 çarpı 10 üzeri 18'dir. Ve biz ultraviyole dediğimiz ışınları çıplak gözle göremiyoruz. Ama yılanlar ve arılar bu ışığı çok rahat bir şekilde görmektedir. Kulağımız için titreşimi yani bir saniyedeki titreşimi desibeli 20 ile 20.000 arasındaki sesi kulağımız duyabilir. Örneğin 19, 18 veya aşağısındaki sesler bizim tarafımızdan alınamaz. Biz bu sesleri duyamıyoruz diye diğer canlılar da duyamıyor değildir. Örneğin köpekler insanların duyamadığı sesleri, yine atlar veya bir takım canlılar farklı farklı duymaktadır. En basit örnekleme şu, deprem diyelim ki olmadan öncesinde hayvanlar yer altındaki sesleri çok rahat duyabilmektedir. 20.000'in üstündeki seslerse sonik seslerdir. Yine 20.000'in üzerindeki sesleri biz duyamıyoruz.
Sadece sonar dediğimiz araçlarla tespit edilebilir. Ancak sonik sesler yunuslar tarafından çok rahat duyulur ve yunusların kullandığı bir dildir. O halde buradan çıkan asıl nokta şu. Her canlıda alt ve üst duyum eşikleri birbirinden farklı olabilir. Ve canlıların duyum eşiğine göre algılamaları da birbirinden farklılık gösterir. Fark eşiği, bir diğer kavram fark eşiği. Fark eşiği herhangi bir uyarıcının şiddetindeki artışı ya da azalışı ayırt ettiğimiz, fark ettiğimiz noktaya denir. Örneğin bizim avizemizde 500 wattlık bir ışık kaynağı var. Burada ampullerden bir tanesi diyelim ki yanmış. Bu durumda 400 watt'a düştüğünü çok rahatlıkla algılayabiliriz. Ya da 500 watt, 100 wattlık iki ampul daha eklendiğinde 700 wattlık bir ışık kaynağını gözümüz çok rahat şekilde algılar. Ve burada ışık artmış diye dile getirebiliriz. O halde bir uyarıcının şiddetindeki artışı ya da azalışı ayırt ettiğimiz noktaya fark eşiği diyoruz. Bir diğer kavramımız uyarılmanın türü. Organizmanın herhangi bir şekilde uyarılması gerekli olandan azsa, yani organizmanın normal davranışlar yapabilmesi için gerekli olan miktardan azsa, yeterli değilse buna yetersiz uyarılma diyoruz. Aşırı uyarılma ise yine organizmanın normal davranışlar yapması için gerekli olandan fazla miktarda uyarılmasıdır. Dengelenme, diğer deyişle homeostasis dediğimiz kavramsa, organizmanın normal fonksiyonlarını sürdürebilmesi için vücut dengesinin gerekli ve yeterli miktarda uyarım alarak dengeyi korumasıdır. Dengelenme çoğunlukla iç ya da dış dengelenme şeklinde gerçekleşebilir. Örneğin kanamalı bir hasta için herhangi bir kan grubunda anons yapılmaktadır. Burada hasta belirli miktarda bir kan kaybetmektedir. Normalde vücut denge durumundayken kanama anında vücudun dengesi bozuluyor. Burada dışarıdan diyelim ki A grubu RH pozitif kan kaybeden bu hasta bir ünite kan kaybetmiştir. Bu ünite kanla beraber denge bozulmakta. Verilen bir ünite kanla sağlanmaya çalışılan şey organizmanın dengesinin yine aynı noktaya getirilmesidir. Buna dıştan yapılan etkiyle dengelenme diyoruz. Bir de dengelenmede bizim hiçbir şekilde haberimiz olmaksızın vücudun kendi iç sisteminde gerçekleştirdiği dengelenme vardır. Örneğin kan şekerimiz düştüğünde karaciğer beyne özellikle arasında bir iletişim kurulur. Beyin karaciğere kanda şeker miktarının azaldığını belirten komut gönderir ve karaciğer depoladığı glikojeni otomatik olarak kan şekerini kana salgılar. Yine amaç bir an için bozulan dengeyi, vücut dengesini tekrar aynı noktaya sağlayarak getirmektir. Bir diğer kavramımız adaptasyon. Adaptasyonla duyarsızlaşma çoğunlukla karıştırılan iki kavram. Adaptasyon, psikolojiye göre adaptasyon, duyu organlarından herhangi birisinin belli bir süre etkisinde kaldığı uyarıcıya alışması demektir. Örneğin diyelim ki işte size çok yakın bir yerde çöp döküm merkezi var. Size bu yakın olan yerde çöp döküm merkezinden gelen koku sizin tarafınızdan bir süre sonra alınmayabilir. Oysa size gelen birisi bu kokuyu çok rahatlıkla alır. Bir diğeri duyarsızlaşma. Adaptasyon duyu organlarına ilgili olduğu halde duyarsızlaşma duygularla ilgili bir kavramdır. Duyarsızlaşma belli bir duyguya ya da heyecana neden olan durumla çok sık karşılaşan bireyin bir süre sonra o durumdan ya da o olaydan etkilenmemesidir. Örneğin tıp öğrencileri ya da 6. sınıf intern doktorlar çoğunlukla acilde bulunduklarında acile gelen kanamalı veya
diyelim ki ağır hastaları başlangıçta gördüklerinde kendilerini çok kötü hissetmektedirler. Ama her gün aynı durumla, aynı olaylarla karşılaşa karşılaşa bir süre sonra duyarsızlaşmaktadırlar. Başlangıçta gasp ya da işte çanta kapkaç olaylarına ilgili toplumumuzda da ilk başta bu olaylar başladığında insanlar korkunç tepkiler vermişlerdi. Ama bir süre sonra kapkaç olaylarına ola ola insanlar alıştı. Bu bir duyarsızlaşma örneğiydi. Sonuçta da haberlerde bu tip programlar izlenirken veya bu tip haberler seyredilirken yine çantasını çalmışlar birinin diyecek kadar duyarsız bir noktaya ulaştılar. Şimdi duyum, tekrar ediyorum, bir uyarıcının beyindeki yalım etkisine duyum diyoruz. Örneğin diye bir sesi duydum, duyum. Bunun anlamlandırılması, yani duyumun anlamlandırılması, bütünleştirilmesi, ne olduğunun bilinmesi sürecine ise algı diyoruz. O halde algı, duyumların bütünleştirilerek yorumlanması, anlamlı hale getirilmesi ve ne olduğunun bilinmesidir. Sesi işitmek duyum, hoca tahtaya vuruyor demekse algıdır. Yine duyum ve algı ile ilgili temel bir nokta, önemli bir not bu. Duyum nesnel, algı ise öznel bir süreçtir. Duyum bellekte yer etmez. Yani yeniden zihinde canlandırılmaz. Oysa algı bellekte yer ettiğinden yeniden canlandırılabilir ki buna da biz hatırlama diyoruz. Algıya ilişkin temel bir takım süreçler var. Bunlardan birincisi dikkat. Dikkat, psikofizik enerjinin, diğer deyişle düşüncenin belli bir olaya ya da noktaya odaklanmasıdır. Bu duruma, yani dikkatin oluşmasına iç etmenler, meslek, ilgi, beklenti, uzmanlık alanları gibi ya da dış etmenler, çevresel etmenler dediğimiz büyüklük, parlaklık, renklilik, şiddet, ortam, zıtlık, tekrar, hareketlilik, karşıtlık, ani değişiklik gibi etkenler rol oynar. Örneğin bununla ilgili birkaç örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Mesela algıda seçicilik dediğimiz kavramla ilgili buraya bağlayalım. Algıda seçicilik, psikofizik enerjinin ya da dikkatin birçok uyarıcı içinden herhangi birine odaklanması ve o uyarıcının diğerleri arasından seçilip ayırt edilebilmesidir. Algıda seçicilik dikkatin odak noktasında gerçekleşir. Yani herhangi bir uyarıcıyı seçerken o uyarıcının özellikleri bizim dikkatimizi çekip çekmemesi son derece önemlidir. Mesela aç kişi diyelim ki içsel bir etmen olsun ya da fizyolojik kökenli bir etmen olsun. Aç kişi buzlu cam arkasında bulunan diyelim ki boya kutuları gösterildiğinde yiyecek çeşidi olarak algılar. Bir ressamla bir ekonomistin veya herhangi bir kişinin aynı olaya bakışı gerek meslekleri gerek ilgileri açısından farklı farklı olacaktır. Evet, şimdi yine zıtlıkla ilgili bir örnek vereyim. Diyelim ki beyaz bir kadın ve yanında yürüyen iri yarı, cüsseli bir zenci erkek. Bulunan ortamda bu zıtlık hemen dikkati çeker. Ya da yılbaşından önce normalde herhangi bir hareketlilik, parlaklık veya renklilik göstermeyen bir mağazanın vitrini yılbaşına bir hafta kala renkli ampullerle, canlı renklerle süslendiğinde önden geçerken doğrudan dikkatinizi çekecektir. Ya da ihtiyacınız olan herhangi bir trench coat veya tişört var. Renk olarak da siz
maviyi seviyorsunuz. Bir diyelim ki alışveriş merkezinde mavi trench coat veya mavi kazak olan vitrini algılamanız ve diğerlerinin içinden o kazağı seçmeniz öncelikli olarak gerçekleşir. İşte özet olarak söylemeye çalıştığım şey, dikkatin herhangi bir uyarıcı üzerine toplanıp onun diğerlerinin arasından ayırt edilmesi, seçilmesi işlemine biz algıda seçicilik diyoruz. Bir diğeri algıda değişmezlik. Algıda değişmezlik, nesnelerin değişen fiziksel koşullara rağmen hep ilk haliyle, bilinen haliyle algılanmasıdır. Örneğin tabak, yuvarlak bir tabak, farklı açılardan bakıldığında elips şeklinde görülebilir, elips şeklinde algılanabilir. Ancak biz tabağın yuvarlak olduğunu biliriz. Ya da uçağı kullanan pilot yukarıdan baktığında havaalanı küçücük gözükmektedir. Ama pilot havaalanının o kadar olmadığını bilir ve onu gerçek boyutunda algılar. Televizyonda seyrederken herhangi bir belgeselde fil veya bir zürafa gerçek boyutundan çok daha küçük görülür. Ancak insanlar bu hayvanların o boyutta olmadığını, gerçek boyutlarını bilirler. Buna da bir nesnenin değişen fiziksel koşullara rağmen hep ilk şekliyle, ilk haliyle bilinmesi ve algılanmasına algıda değişmezlik diyoruz. Bir diğeri algıda organizasyon. Algıda organizasyon bir nesneyi ya da durumu oluşturan uyarıcıları parça parça bölük bölük değil, bütünler halinde, organizasyon bütünleştirmek, bir araya getirmek demektir. Bünyeleşmiş bütünler halinde algılamaya algıda organizasyon diyoruz. Örneğin bir melodiyi onu oluşturan tek tek ayrı ayrı notalarla değil de bir bütün olarak, bir müzik parçası olarak dinlememiz ve algılamamız algıda organizasyona örnek. 3 tür organizasyon vardır. Şekil, zemin ya da diğer deyişle nesne-fon ilişkisi, tamamlama ilişkisi ve gruplama ilişkisi. Nesne-fonda çoğunlukla örnekleyerek göstereyim. Nesneler küçük ve önde, fon ise arkada ve büyük olarak yer alır. Bir diğeri tamamlama ilişkisi, uyarıcılar arasında bırakılan boşlukları zihnin tamamlaması gibi. Örneğin burada diyelim ki 211 sayısı arasında bırakılan boşlukları zihin tamamlar. Bir diğeri gruplama ilişkisi, benzer olan uyarıcılar zihin tarafından gruplanarak algılanırlar. Gruplama ilişkisinde nesne ya da uyarıcıları, bazı ipuçları dikkate alarak kümeler halinde algılarız. Örneğin bir sınıfta oturan öğrencileri veya bir tiyatro seyredenleri oturma konumlarını dikkate alarak gruplama gibi. Gruplamada benzerlik, yakınlık, süreklilik ve simetriklik temel ipuçlarını verir. Bir diğer algı derinlik algısıdır. Bir arada bulunan uyarıcıların perspektif özelliklerine göre 3 boyutlu olarak algılanmasına yardımcı olur derinlik algısı. Çoğunlukla aynı boyutta, tabii ben burada tam boyut olarak çizemeyebilirim arkadaşlar. Aynı boyutta bulunan diyelim ki 3 nesneden ya da 3 portakaldan önde duranın derinlik algısından dolayı gözün, bir de açısı da çok önemli tabii. Önde bulunan portakalın diğerlerinden daha büyükmüş gibi algılanması derinlik algısına bir örnektir. Zaman algısı diğer deyişle öznel zaman algısı da diyoruz biz. Uyarıcıların veya nesnelerin birbirlerine göre değişmeleri nedeniyle oluşan algı durumudur. Öznel zaman algısında kişinin içinde bulunduğu koşullardan dolayı süreyi ya kısa olduğundan kısa ya da olduğundan çok uzunmuş gibi algılaması söz konusudur. Örneğin sevilen bir derste ya da sevilerek yapılan bir etkinlikte zamanın nasıl geçtiği anlaşılmazken sevilmeyen bir derste ya da ilgi alanı olmayan bir konuda herhangi bir yerde bulunan kişiye ya da bir toplantı olabilir bu.
süre hiç bitmeyecekmiş gibi gelmektedir. Kimi zaman öğrenciler bu durumu belirli dersler bazında da çok rahat yaşadıklarını bilirler. O halde algıda bir sürü özelliği insan zihni, beyni gerçekleştiriyor. Algıda grupluyor, derinlik algısı var, dikkatini topluyor, birçok uyarıcı içinden seçiyor, tamamlıyor, süreklilik, yakınlık, benzerlik gösterenleri grupluyor vesaire vesaire. Ama bu kadar etkinlik içinde olan insanın algılamalarında da yanılmalar söz konusu. Algı yanılması yanlış algılamalar olarak dile getirilebilir. Algı yanılmalarını size çizerek ve örnekleyerek anlatmak istiyorum. Bu konu önemli. Bu konu önemli. Hangi anlamda? Çünkü sınavda da algı yanılmaları ve yanılma türlerinle ilgili sorular gelmektedir. Algı yanılmalarını biz ikiye ayırıyoruz. Algı yanılmalarını ikiye ayırıyoruz dedim. İllüzyon ve halüsinasyon. İllüzyonlar çoğunlukla yanılsama, diğer deyişle duyuların yanılmasıdır. İllüzyonlar duyuların yanılması, halüsinasyonlar ise ortada hiçbir şey olmadığı halde, duyusal olarak algılanan bir tek şey bulunmadığı halde, olmayan şeyleri görmek, olmayan şeyleri duymak, olmayan şeyleri algılamak demektir. Bu da doğrudan akıl hastalıklarının konusudur. Halüsinasyonlar çoğunlukla akıl hastalıklarında, kimi zaman geçici olmak koşuluyla, enfeksiyonlu hastalıklarda veya belirli travmalar sonucunda halüsinasyon görülebilir. Ameliyatta narkoz almış kişiler narkozdan sonra çok az da olsa halüsinatif davranışlarda bulunabilirler. Ancak bunlar geçicidir, kalıcı değildir. Akıl hastalarının halüsinasyonları ise zaten akıl hastalıklarına yol açtıkları için kalıcı ve sürekli olan algısal bozukluklardır. İllüzyonlarla halüsinasyonlar arasındaki temel fark nesneye dayanır. İllüzyonlarda daima nesne varken halüsinasyonlarda nesne yoktur. İllüzyonlarda ikiye ayrılır. Fiziksel ve psikolojik. Fiziksel illüzyonlar adı üstünde. Fizik bilimine konu olan ışık, ısı, ses, basınç vesaire gibi. Ama çoğunlukla optik, fiziğin konusu olan optikle yani göz merkezli yanılmalardır. Optik, diğer deyişle fiziksel illüzyonlar, korkunç bir ses, tüm insanlarda aynıdır. Niye? Çünkü yaratılış gereği tüm insanların gözünün yapısı aynıdır. Yani diyelim ki bir örnek. Herkes su dolu bardağa bırakılmış olan bir çubuğu şuradaki alfa açısından dolayı çubuğu kırıkmış gibi algılar. Kırıkmış gibi görür ve bu da gözün yanılmasına yol açar. Zaten illüzyon sözcüğü, göz yanılması, illüzyonistse sizin gözünüzün bu yapısını kullanarak sizi aldatan, yanıltan kişi anlamındadır. Psikolojik illüzyonlarda yine ortada nesne vardır. Dikkat edin, dönüyorum konuya. İllüzyonlarla halüsinasyonlar arasındaki temel fark, nesnenin var olup olmamasına dayanır. İllüzyonlarda daima bir nesne vardır. Halüsinasyonlarda ise ortada bir nesne ya da gerçeklik söz konusu değildir. Fiziksel illüzyonlar herkeste, tüm insanlarda aynıdır. Neden? Çünkü optik, diğer deyişle göz merkezli yanılmalardır ve her insanın gözünün yapısı aynı olduğu için hangi kişi bakarsa baksın
su dolu bir bardakta bırakılmış olan düz bir çubuğu kırılma indisinden dolayı kırıkmış gibi görür. Buna karşılık psikolojik illüzyon bireysel korku, kaygı ve endişe kaynaklıdır. Bu nedenle de herkeste görülmez. Yani bireysel olduğu için kişiden kişiye değişir. Herkes su dolu bardaktaki çubuğu kırık görür ama diyelim ki karanlık ya da alacakaranlık bir yolda yürüyen 3 kişi var ve yolun ortasında şöyle bir ip var. A kişisi, B kişisi ve C kişisi aynı anda diyelim ki ipi görüyor. Ama A kişisinin bireysel korkularından dolayı yerdeki ipi, dikkat edin, yerde ip nesne olarak var. İpi bireysel korkusundan dolayı yılan olarak algılayıp feryadı basması psikolojik illüzyondur. Evet arkadaşlar, algı yanılmalarından sonra psikolojiyle ilgili temel kavramlarımıza devam edelim. Algıyı etkileyen faktörler, örneğin algıda hazırlayıcı kurulum. Düşüncenin, insanın önceden belirli şeyleri algılamaya hazır olması durumudur. Mesela diyelim ki siz arkadaşlarınızla saat 2'de köşede toplanalım, bir yerlere bir şeyler yiyip içmeye gidelim dediniz. Tam köşedesiniz. Saat 2'ye 5 kaladan itibaren sokağın köşesini her dönen kişi için şu hareketi yapıyorsunuz. Hah, geldi gibi. Çünkü siz o gün o saatte kendinizi orada hazır hale getirdiniz, kurdunuz. Gelecek olan kişileri de arkadaşlarınız geliyor diye algılıyorsunuz. Havaalanında uçak beklemekte olan kişinin havadaki bir kuşu uçak olarak algılaması gibi. Evet. Ya da herhangi bir etkinlikte bulunuyorsunuz. Diyelim ki üniversite sınavına da çıkmış bir soru formatıdır bu. Herhangi bir sayı sayma faaliyetine başlanmış. Arkasından da diyelim ki harfler tekrarlandığında şöyle göstereyim. Diyelim ki önce sayılar sayılmış. Şöyle bir 13 rakamı gibi düşünün şunu. Sayı saydıktan sonra aynı kişiye harfler gösterildiğinde kişinin önceden hazırlayıcı kurulumdan dolayı B olarak algıladığı da görülmüştür. Yani sayıdan sonra B olarak algılayabilir, önceden kurulduğu için. Öğrenmenin algıya etkisi var. Algılarımız çoğunlukla öğrendiklerimizden, deneyimlerimizden, yaşantılarımızdan etkilenir. Mesela hayatında hiç avokado görmemiş biri, bilmediği için daha önceden onunla ilgili duyularla toparlanmış bir bilgi ya da kavramsal anlamda eklenmiş bazı şeyler yoksa zihne oyuncak zannedebilir. Meyve olduğunu algılayamayabilir. Güdülerin algılamada etkisi vardır. İlgiler ve ihtiyaçlar özellikle bireyi güdüler harekete geçirir. Bu da bu güdülerle ilgili uyarıcıların algılanmasını etkiler. Sıradan bir bayan diyelim ki ona aşık olan kişinin gözünde dünya güzeli ya da sıradan bir erkek onu seven kadının gözünde dünya yakışıklısı görebilir. Kuzguna yavrusu ak görünürmüş denilen ya da kirpi yavrusunu yumuşak yavrum severmiş diye söylenen atasözleri de güdülerin ya da duyguların algılamayı etkilemesine birer örnektir. Şimdi arkadaşlar sorular üzerinden şöyle bir geçip pekişmesini sağlayalım organizma çevre konusunun. Televizyonda seyrettiğimiz insanların gözümüze düşen imgeleri çok küçük olmasına karşın biz yine de onları normal boyutlarda algılarız. Aynı şekilde
Yuvarlak bir masaya değişik açılardan baktığımızda gözümüze düşen imgeleri de farklılaşır. Ancak biz yine de masayı elips değil, yuvarlak olarak algılamaya devam ederiz. Algılamada değişmezlik olarak adlandırılan bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Algılamada içinde bulunan ortamın etkili olması, algılamada önceki öğrenmelerin etkili olması, algılamanın dikkatin odak noktasında gerçekleşmesi, algılamanın kişiden kişiye değişen öznel bir süreç olması, insanın o an içinde bulunduğu duruma uygun uyarıcıları algılaması. Algıda değişmezlik, biliyoruz ki bir nesnenin değişen fiziksel koşullarına rağmen hep ilk haliyle önceden bilindiği şekliyle algılanmasıdır. Bundan dolayı yanıt algılamada önceki öğrenmelerin etkili olması, yani B. Evet, bir diğer sorumuz. Tayvan'a iş gezisine giden bir Türk sokakta dolaşırken gördüğü kafes içindeki maymunlara elindeki yiyeceklerden vererek maymunların hareketlerini keyifle izler. Ancak yürürken bir sokak restoranında masadaki canlı maymunun beynine çekiçlerle vurulduğunu görünce bu vahşet karşısındaki tepkisini gizleyemeyebilir. Oysa masadakiler taze maymun beyni yemek için orada bulunduklarından bu tepkiden hiç de hoşlanmayacaklardır. Buna göre algıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi ileri sürülebilir? A. Yaşanılan kültürün etkilediği, B. Fizyolojik güdülerin etkilediği, C. Psikolojik yapının önemli rol oynadığı, D. Uzmanlık alanıyla şekillendiği, E. Aynı uyarıcının değişik zamanlarda değişik yorumlandığı. Parçada algılar üzerinde içinde yaşanılan kültürün etkili olduğu, bir toplumda yaşayan insanlar için hoş bulunan, iyi ve güzel kabul edilen şeylerin bir başka toplumun insanı için farklı değerlendirilebileceği ve Türk'ün, iş gezisine giden Türk'ün farklı bir kültürden geldiği için olayları farklı şekilde algıladığı ama Tayvanlılar içinse aynı maymunun yemek için son derece uygun bir şey olduğu düşünülüyor. Bu nedenle kültürün etkisi vurgulanmakta. Yanıt A. Mutfakta kebap yapan aşçının elinde tuttuğu şiş bir mutfak aleti olarak algılanırken aynı şiş yerde kanlar içinde yatan bir gencin yanında cinayet aleti olarak algılanabilir. Buna göre algılamada aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu ile sürülebilir? Süreklilik, yakınlık, tamamlama, şekil, zemin, benzerlik. Uyarıcılar içinde bulundukları ortama göre anlamlandırılır. Aynı şişin, yani buradaki nesnenin farklı algılanmasına yol açan fon, yani zemindir. Kebapçıdaki şiş gören kişi cinayet aracı olarak algılamaz ama herhangi bir gencin yanında görüldüğünde cinayet aracı olarak algılanacaktır. Doğru cevap şekil zemin ilişkisi. Yanıt D. Bir uyarıcının alt duyum eşiğini geçmemesi durumunda aşağıdakilerden hangisi oluşur? Uyarıcı duyumsanmaz, fizyolojik illüzyon oluşur, aşırı uyarılma görülmez, dengelenmeye gereksinim olmaz, uyarıcıdaki değişiklik anlaşılmaz. Alt ve üst duyum eşikleri arasında uyarıcılar duyuma yol açarlar. Alt eşiği geçemeyen bir uyarıcı duyu organlarına ulaşamayacağı için duyumun gerçekleşmesi imkansızdır. Bu nedenle uyarıcı duyumsanmaz, yani yanıt Adana. Aşağıdakilerden hangisi duyumun oluşması için gerekli koşullardan biri değildir? Alt ve üst duyum eşikleri arasında olan bir uyarıcı, sağlıklı duyu organları, işlevlerini gerçekleştiren beyin ve sinir sistemi, uyarıcıyı iletebilecek uygun bir ortam, uyarıcının herkes tarafından beğenilen özellik taşıması. Duyumun oluşabilmesi için yeterli şiddette bir uyarıcının, bu uyarıcıyı duyu organlarına aktaracak iletici bir ortamın, iletilenleri alabilecek sağlıklı duyu organlarının ve alınanları yorumlayabilecek bir beynin olması zorunludur. Fakat uyarıcının hoşlanılan, beğenilen özelliklerinin bulunması duyumun gerçekleşmesi için zorunlu bir koşul değildir. Bu nedenle yanıt Edirne. Belirli bir zaman birimi içinde farkına vardığımız uyaranların, düşüncelerin, duyguların, anıların sayısı sınırlıdır. Organizma sürekli olarak birçok uyaranla karşı karşıyayken bunların önemli bir bölümü bilinçli algılama veya ayırt etme eşiğinin dışında kalır. Böyle olmasaydı çok sayıda uyaranın etkisi altında aşırı bir karışıklık ve dayanılması güç bir uyaran bombardımanı içinde kalırdık. Bu parçada algının vurgulanan özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Değişmezlik, örgütleme, seçicilik, hazırlık, yanılma. Parçada organizmanın ya da diğer deyişle uyarıcıları alan beynin çevreden gelen ayrımcıların önemli bir kısmını bilinçli algılama eşiğinin dışında tuttuğu vurgulanıyor. Bu da algılamanın seçimli olduğunu, belirli şeylerin seçildiğini, ayırt edildiğini gösterir. Bu nedenle verilen örnek algıda seçiciliği dile getirmektedir. Yanıt C. Duyarsızlaşma, kişinin duyarlı olduğu durumla çok sık karşılaşması sonucu
tepkinin zayıflaması ya da ortadan kalkmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi bir duyarsızlaşma örneğidir? Bir öğrencinin televizyon sesinin olduğu ortamda ders çalışamaması, üzerimize sıktığımız parfüm kokusunun bir süre sonra duyulmaması, uzaktaki bir insanın küçük görünmesine karşın normal boyda algılanması, uzun süre savaşan askerin cesetlere soğukkanlı yaklaşması, sınavdan kötü not alan öğrencinin öğretmenini suçlaması. Şimdi burada görüldüğü gibi duyarsızlaşma tanımı verilmiş ve duyarsızlaşmaya temel 5 örnek gösterilmiş. Hangisi duyarsızlaşma örneğidir diyor. Duyarsızlaşma duyularla ilgili olan, yani ağırlıklı olarak duygularla ve herhangi bir durumla ilgili olan şeyin kanıksanması. Bir süre sonra bu durumdan etkilenmemeyi dile getiriyordu. Uzun süre savaşan ve ceset görmeye alışan askerlerin cesetlere soğukkanlılıkla yaklaşmaları onların duyarsızlaştıkları anlamına gelir. Bu nedenle yanıt Diyarbakır'dır. Aşağıdakilerden hangisi illüzyona bir örnektir? Beyaz anketör önündeki bir zencinin kendini olduğundan daha başarısız algılaması, müziğe meraklı bir gencin öncelikle gazetedeki konser ilanlarını algılaması, bireyin gökyüzündeki kuş sürüsünü duman olarak algılaması, televizyonda normal boyutlarında görülen ya da kişilerin televizyondaki görüntülerin normal boyutlu olarak algılanması, hiçbir hastalığı olmayan bireyin kendini kanser hastası olarak algılaması. İllüzyon, bireyin herhangi bir uyarıcıyı olduğundan farklı nitelikte algılamasıdır ve bireyin gökyüzündeki kuş sürüsünü duman olarak algılaması görmeye dayalı, yani optik merkezli bir yanılma olduğu için illüzyona örnektir. Yanıt Ceyhan. Uzaktaki bir kamyonu yakındakine oranla küçük görme fiziksel illüzyona, uzağımızda bulunan bir arkadaşımızı olduğundan küçük görmemize karşın gerçek büyüklüğünde algılamamızsa algıda değişmezliği örnektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu iki durumdan birinin özelliği olamaz? Uyarıcının gerçek özellikleriyle algılanmaması, uyarıcılar hakkında önceden bilgimiz olması, uyarıcıların olduğundan farklı yorumlanması, ruhsal bir sorunun varlığına kanıt oluşturmaması, organizmayı etkileyen nesnel bir uyarıcının bulunmaması. Yanıt Edirne. Çünkü algıda değişmezlik, var olan bir nesneyi değişen fiziksel koşullarına rağmen hep ilk haliyle, yani önceki haliyle algılama. Fiziksel illüzyon, var olan bir nesnenin olduğundan farklı algılanması, diğer deyişle duyuların yanılması. Her iki durum içinde nesnenin varlığı söz konusudur. Ancak organizmayı etkileyen bir uyarıcı ya da nesnenin olmaması durumu halüsinasyonu olduğu için yanıt Edirne'dir. Her ikisinin de özelliği değildir. İnsan kulağının algılayamadığı belli bir desibelin üstündeki seslere sonik sesler denir. Ancak araştırmalar insanın algılayamadığı bu sesleri yunusların bir çeşit dil olarak kullandığını ortaya çıkarmıştır. İnsanın sonik sesleri algılayamamasının nedeni aşağıdakilerden hangisinde belirtilmiştir? İnsanın duyu organları yunuslardaki kadar gelişmiş değildir. Sonik sesler insanın duyma eşikleri arasında değildir. Seslerin duyumlanması için gerekli ortam yoktur. Sonik sesler insanın duyu organını uyaracak kadar güçlü değildir. Yunusların içgüdüleri insanlardan çok daha gelişmiştir. Duyum, uyarıcı izinin beyindeki ya da izlerinin beyindeki yalın etkileridir. Duyumun oluşabilmesi için uyarıcının alt ve üst duyum eşikleri arasında bulunması zorunludur demiştik. Alt eşiğin altında kalan ya da üst eşik sınırını aşan uyarıcılarsa duyum sanmazlar. Sonik sesler üst eşiği, yani 20.000 desibelin üzerinde yer alan sesler oldukları için duyum sanmaz. Yine her organizmanın duyum eşiklerinin farklı olması insan ve hayvanların duyum ve algı süreçlerinde farklılığına neden olur. Yanıt sonik sesler insanın duyum eşikleri arasında değildir. Bu nedenle Bursa. Psikolojiye girişle başlamıştık ilk konumuz. İkincisi organizma davranışlarının içinde bulunduğu ortama ve çevreye göre nasıl şekillendiğini, algılamaların nasıl gerçekleştiğini, duyumun, yetersiz uyarılmanın, aşırı uyarılmanın ne demek olduğunu, dengelenmenin içsel ya da dışsal dengelenmeyle nasıl gerçekleştiğini gördük. Daha sonra algılamada mesleklerin, ilgilerin, beklentilerin, hazırlayıcı kurulumun, şekillerin, dikkatin bir takım özelliklerini gördük. Yine güdülerin, öğrenmenin algılamayı etkilemesini ve en sonda algıların yanılabileceğini, bu yanılmaların da gerek fiziksel gerek psikolojik olabileceğini, ama ortada herhangi bir şey yoksa, yani bir nesne olmaksızın görülen, duyulan şeyler varsa bu durumda da
algı yanılmasının artık halüsinasyon noktasında olduğunu gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum sevgili çocuklar. Hoşça kalın.